Okey kelas, Assalamualaikum and hi. Okey, hari ini kita akan membincangkan soalan-soalan yang berkaitan dengan topik ataupun chapter yang ke-14. Okey, jadi kita mulakan dengan soalan yang pertama, soalan yang paling mudah, direct saja berkaitan dengan definition, iaitu state first law of thermodynamics. Okey, jadi apa dia yang dinyatakan oleh first law of thermodynamics? Okay, jadi saya tuliskan jawapannya di sini untuk soalan yang pertama, A1. Okay, first law of thermodynamics state that the heat supplied to the system is equal to the increase in internal energy of the system plus the work done by the system on its surrounding. Jadi ini adalah definition ataupun definisi berkaitan dengan first law of thermodynamics. Okey. Jadi yang biasa kita akan gunakan dalam problem solving, ini dalam bentuk ayat lah. Yang biasa definitionnya, yang biasa kita akan gunakan formula ini, iaitu Q. Q itu merefer kepada the heat supplied to the system is equal to the increase of internal energy. Increase of internal energy is referred to change of internal energy plus, dia kata plus, and the work done by the system. Ini kalau in term dalam ayat matematik, dalam bentuk formula. Dan formula ini yang akan kita gunakan untuk selesaikan problem solving dalam topik ini. Jadi saya mulakan dengan soalan yang datang daripada basic, datang daripada definition terlebih dahulu. Daripada definition ini kita akan dapat formula, dan formula ini akan kita gunakan untuk menjawab soalan-soalan yang lain. Okey, seterusnya untuk soalan yang kedua. Soalan kedua, what is the basic principle of physics used to formulate the first law of thermodynamics? Jadi apakah prinsipal fizik yang kita gunakan dalam menentukan ataupun dalam kita menentukan ataupun formulate kita punya formula di atas ini. Jadi bila kita lihat semula, Q ini merujuk kepada heat. Heat ini adalah energy. Change of U ataupun change of internal energy juga adalah U, plus work juga adalah energy. Jadi dekat sini kita boleh sebut bahawa prinsipal yang terlibat adalah principle of conservation of energy. Principle of conservation of energy. Jadi ini adalah jawapan untuk soalan yang pertama. Sekarang kita teruskan untuk soalan B. Jadi soalan B ini melibatkan calculation, lebih kepada application formula yang ataupun definition berkaitan dengan first law of thermodynamics tadi. Jadi kita refer kepada soalan B1 terlebih dahulu. Jadi untuk soalan B1. You are given three situation as follow. Jadi soalan yang pertama, a system absorb 2100 joule of heat. Dia kata absorb, punya keyword dekat sini yang perlu kita tengok betul-betul, absorb. Jadi bila disebut absorb, maksudnya heat adalah flow in to the system. And at the same time does 1200 joule of work.
dalam masa yang sama dia melakukan kerja. Dia melakukan kerja sebanyak berapa? 1200 joule. Jadi dekat sini ada dua kuantiti yang telah diberikan. Yang pertama adalah heat, iaitu Q, iaitu 2100 joule, dan nilainya adalah positif. Kenapa positif? Sebab dinyatakan absorb. Jadi absorb. Absorb ni maksudnya heat flow into the system. Kemudian diberi juga nilai bagi work untuk soalan yang pertama tadi. Jadi berapa nilai worknya? Nilai work yang diberi adalah dia kata melakukan kerja. Same time does. Dia melakukan kerja. Gas tersebut ataupun sistem tersebut melakukan kerja. Jadi maksudnya dekat sini work done by the system. Jadi maksudnya nilai bagi work adalah juga positif 1200. So, maksudnya kat sini work done by the system. By system. Jadi untuk menjawab soalan yang pertama, kita diminta untuk mencari calculate the change in internal of the system in each of the situation above. Jadi maksudnya kat sini calculate the change of internal energy. Kat sini tertinggal perkataan energy. Jadi sekarang berdasarkan first law of thermodynamics, Q equal to delta U plus W. Jadi berapa nilai bagi Q? 2100. Masukkan saja. Delta U kita nak tentukan, dan nilai bagi work adalah 1200 positif. Jadi nilai bagi delta U jadi 2100 tolakkan dengan 1200, jadi kita akan dapat 900 joule. Jadi delta U ini bernilai positif. Jadi kalau positif dekat sini, positif 900, dalam calculation kita ini dapat positif, maksudnya ini membawa maksud increase in internal energy. Jadi kita kena tahulah maksud-maksud tandaan, setiap tandaan positif ataupun negatif. Kalau kita kira nilai bagi delta U dapat negatif, contoh kita kira-kira dapat negatif 900. Itu maksudnya decrease in internal energy. Jadi kalau increase in internal energy maksudnya increase in temperature. Kita tengok soalan yang kedua pula. Kita tengok soalan yang kedua. Apa information yang kita ada? Kita tengok soalan yang kedua. Kata a system absorb 1250 joule of heat. Dia kata absorb. Jadi maksudnya kat sini Q nilainya adalah positif 1250 joule. Kenapa positif? Sebab absorb. Jadi kita kena tengok dia punya keyword yang dia bagi ni. Ni dia absorb. And then at the same time 420 joule of work is done on the system. Work is done on the system. Jadi sekarang ini work diberi 420 joule. Positif ataupun negatif? Jadi negatif. Kenapa negatif? Sebab work done on the system. Jadi kita diminta untuk mencari calculate the change of internal energy. Jadi maksudnya delta U. Sekali lagi kita gunakan first law of thermodynamics, di mana Q equal to delta U plus work. Jadi masukkan saja berapa nilai bagi Q. Positif 1250. Delta U kita nak tentukan, tambah sekarang ini work kita bernilai negatif. Jadi tentukan negatif 420. Jadi kita akan dapat delta U 1250 campurkan dengan 420. Jadi kita akan dapat 1650
70 joule. Positif. Ini pun sama, positif. Jadi kalau positif dekat sini, apa maksudnya? Increase in internal energy. Ataupun kita boleh katakan increase in temperature. Jadi maksudnya final temperature is greater than initial temperature. Okey, soalan yang ketiga. Apa dia soalan yang ketiga? Untuk soalan yang ketiga, dia kata 5,000 joule heat is removed. Jadi kita baca soalannya, dia kata 5,000 joule heat is removed from the system held at a constant volume. Jadi dia kata constant volume. Jadi ada dua keyword dekat sini. Yang pertama dia kata heat is removed dan kemudian constant volume. Jadi berapakah nilai bagi Q? Jadi Q nilainya adalah negatif 5,000 joule. Kenapa negatif? Sebab dia kata heat is removed. Itu sebabnya. Kemudian diberikan keyword dekat soalan ini adalah untuk constant volume. Jadi kita kena tahu work akan menjadi kosong when volume is constant. Kenapa jadi begini? Sebabnya adalah work adalah setara juga dengan, kita boleh katakan work equal to PdV. Di mana dV ini adalah kita boleh sebut setara juga dengan V final tolak V initial. Jadi kalau constant, V adalah constant, constant volume, V ini constant, maksudnya di sini V2 sama dengan V1. Jadi kalau V2 sama dengan V1, maka kita akan dapati nilai bagi dV akan menjadi kosong. Jadi sebab itu kita akan dapati work akan menjadi kosong. Jadi perhatikan, kita kena tahu, bila dinyatakan saja nilai bagi nilai bagi volume, volume adalah constant, maka nilai bagi work adalah 0. Jadi kita kena tahu benda ini. Jadi sekarang barulah kita boleh kira menggunakan first law of thermodynamics. Q equal to delta U plus work. Apa dia Q? Q tadi negatif 5,000. Delta U, apakah nilai bagi delta U? Kita nak cari work adalah kosong. Jadi kita akan dapat nilai bagi delta U adalah negatif 5,000 joule. Apa maksud negatif? Negatif ini kalau untuk internal energy ataupun change of internal energy, untuk change of internal energy ini, dia merujuk kepada decrease of internal energy, ataupun kita boleh sebut juga temperature. Untuk kes ini adalah decrease. Final temperature-nya adalah decrease. Ini untuk soalan yang pertama. Solution untuk soalan yang pertama. Jadi saya harap daripada soalan yang pertama ini, dia boleh membantu anda untuk menggunakan first law of thermodynamics dalam kita mengira ataupun membuat penyelesaian masalah berdasarkan kes-kes yang telah diberikan. Macam soalan ni, ada 3 soalan ataupun 3 kes. Jadi kita kena tengok yang penting di sini, kita boleh menentukan tandaan-tandaan bagi setiap kuantiti. Setiap kuantiti ini dia akan ada tandaannya, positif, negatif, positif, negatif. Jadi kita kena mahir untuk menggunakan setiap tandaan itu.
berdasarkan kes seperti yang saya telah tunjukkan. Okey, sekarang kita akan pergi kepada soalan yang kedua. Okey, pergi kepada soalan yang kedua. Okey, untuk soalan yang kedua. Okey, ini adalah soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua, 2A. Okey, jadi sketch on the same axis P against V graph for each of the following process. Okay, jadi ini adalah proses-proses yang melibatkan proses termodinamik. Yang pertama adalah isothermal, yang kedua adalah isobaric, dan yang ketiga adalah adiabatic. Ketiga ni adalah adiabatic. Jadi kita nak lukiskan graf tersebut pada paksi yang sama. Okey, pada paksi yang sama. Okey, jadi untuk itu, jadi kita kena tahu dulu apa definition, apa kuantiti-kuantiti yang constant. Kalau kita tengok, kalau dikatakan isothermal. Jadi kalau isothermal, maka kita kena tahu, temperature adalah constant. Kita kena tahu. Manakala kalau isobaric ni bar ni dia merujuk kepada pressure. Jadi pressure-nya adalah constant. Perkataan iso tu maksudnya constant ataupun same. Jadi kalau untuk adiabatic, dia semua kuantiti yang melibatkan pressure, melibatkan temperature dan juga volume itu berubah. Tetapi dengan syaratnya, nilai bagi heat, no heat flow, into ataupun out from the system, di mana Q adalah sama juga dengan kosong. Jadi sekarang ni kita nak melukiskan graf. Jadi apakah graf yang terlibat? Jadi macam mana bentuk graf? Jadi saya akan letakkan kat sini grafnya. Jadi graf yang kita nak lukiskan sekarang ini adalah graf P against V. Jadi P merujuk kepada pressure. P pressure against V. V adalah volume. Jadi kita kena letakkan unit yang berkaitan. Kalau P pressure, unitnya adalah dalam Pascal. Manakala V volume, jadi unit yang sesuai yang kita boleh letakkan adalah meter cube. Jadi untuk melukiskan isothermal, isobaric dan juga adiabatic, maka saya akan melukiskan 3 garisan suhu yang berbeza. Saya lukiskan. Ini adalah T1. Kemudian saya lukis lagi yang kedua. Yang kedua ni dia berada di atas. Jadi kalau dia berada di atas ni, maksudnya T2 lebih tinggi berbanding dengan T1. Kalau saya letak lagi, ada satu lagi di atas ni, T3. Ini maksudnya T3, temperature 3 is greater than T2 and greater than T1. Jadi maksudnya kat sini, temperature-nya kita kena tahu T3 lebih besar berbanding dengan T2, lebih besar berbanding dengan T1. Jadi bila kita letak ni, garisan suhu ni, semakin dia berada di atas, maksudnya suhu tersebut nilainya lebih tinggi. Jadi sekarang ni saya nak melukiskan isothermal. Jadi saya nak melukiskan isothermal. Jadi isothermal, jadi katakanlah saya pilih dekat T2. Jadi isothermal, katakan daripada point ini, saya namakan ini sebagai point A. Kemudian proses termodinamik tersebut berlaku daripada point A pergi kepada point B pada garisan suhu yang sama. Jadi inilah. Saya letak arrow ke kanan. Kalau arrow ke kanan ini maksudnya expansion. Maksudnya VB lebih tinggi nilainya berbanding VA. Jadi dalam proses ini, kalau saya tanya, berapakah nilai bagi TA? TA, nilainya adalah T2. Berapakah nilai bagi TB? TB, nilainya adalah T2. Jadi maksudnya dekat sini, TA sama juga dengan TB. Maka garisan yang sedang saya lukiskan ini adalah garisan daripada A ke B
ini adalah garisan untuk proses isothermal. Okey, ini adalah isothermal. Jadi untuk lukisan ini saya letak arrow ke kanan. Jadi kalau arrow ke kanan, maksudnya VB is greater than VA. Ini adalah VB. Ini VB. Ini VB. Yang ini adalah VA. Okey, selesai. Jadi kat sini tadi hilang pula T1. Saya letakkan balik. T1. Jadi isothermal dah settle. Kemudian saya nak melukiskan isobaric. Isobaric. Bila disebutkan isobaric ini melibatkan satu proses, di mana pressure-nya constant. Jadi katakanlah, saya namakan, saya ambil daripada point A ni, isobaric. Dia bergerak ke kanan. Bergerak ke kanan ni maksudnya berlakunya proses expansion. Kalau bergerak ke kanan, expansion. Kalau dia bergerak ke kiri, kita letak arrow tu ke kiri, itu maksudnya compression. Jadi sekarang ni saya letak ke kanan. Jadi daripada A pergi kepada point ini, katakanlah ini saya namakan sebagai point C. Jadi kalau saya tanya, berapakah nilai bagi PA? Daripada A pergi ke C. Jadi kalau saya tanya, berapa nilai bagi PA? Maka nilai bagi PA adalah ini. Katakanlah nilainya adalah P1. Contoh, di PA nilainya adalah P1. PB nilainya juga adalah P1. Bukan PB, PC. Sekejap, saya padam. Jadi di sini kita dapati bahawa nilai bagi pressure A sama juga dengan pressure C. Jadi proses ini kita panggil sebagai isobaric. Isobaric. Jadi daripada A to C, isobaric. A to B, itu adalah merujuk kepada isothermal. Bagaimana pula dengan adiabatic? Adiabatic. Jadi adiabatic ini, kalau nak mudah kita ingat, dia tak ada satu nilai pun yang constant. Maksudnya pressure dia tu tak ada constant, volume tak ada constant, pressure untuk temperature tu pun tak ada constant. Jadi kita senang kita boleh buat satu garisan yang melibatkan pada proses daripada point A ni, yang melibatkan perubahan untuk ketiga-tiga kuantiti tadi. Jadi katakanlah daripada A sampai kepada point D, katakan saya letak kat sini. Jadi kalau kita tengok, temperature-nya berubah daripada T2 kepada T1, pressure-nya berubah daripada PA kepada PD, semakin menurun, dan kemudian volume-nya juga berubah, semakin expand. Jadi ini adalah gambar rajah yang kita hendak lukis untuk menjawab soalan tersebut. Cuma kalau dalam soalan subjektif adalah penting untuk kita menentukan, menuliskan dia punya quantity and unit for both exist. Jadi pressure in Pascal and volume in meter cube. Jadi kita kena tengoklah satu demi satu. Selesai untuk soalan yang kedua. A. 2A. Kita teruskan lagi untuk soalan B. Soalan kedua B. 1 mole. Dia bagi 1 mole. Jadi maksud dekat sini, small n, number of mole is equal to 1, of gas N2 at temperature 0 degree Celsius is heat to 90 degree Celsius at a constant pressure. Jadi ini adalah pressure-nya adalah constant. Ini adalah initial temperature, ini adalah final temperature. Jadi anda diminta untuk mengira berapakah nilai bagi work done by the gas. Jadi kita nak tengok berapakah work done by the gas. Jadi untuk itu,
Okay, untuk itu, untuk menentukan work, jadi kita kena tengok work. Soalan yang pertama adalah setara juga dengan P didarabkan dengan dV. Okay, P didarabkan dengan dV. Okay, jadi P pressure telah diberi. Tapi dia tak bagi satu number lah, cuma dia bagi kat situ nilainya adalah constant pressure. Kemudian dV, okay, dalam soalan ini juga tidak diberikan satu nilai. Jadi pressure itu tidak ada satu nilai. dV ini juga tidak ada satu nilai. Okay, jadi kita kena dapatkan berapakah nilai bagi P dan juga dV ini. Okay, jadi untuk mengira soalan tersebut, okay, jadi saya akan kira. Okay, jadi untuk formula ini, okay, jadi kita akan dapati work equal to P dV, boleh juga ditulis sebagai P change of V. P change of V. Okay, jadi ini kita akan ada satu equation. Okay, kemudian berdasarkan formula PV equal to nRT. Okay, PV equal to nRT. Jadi di sini kita ada dua temperature yang berbeza. Maka setiap nilai temperature, apabila berubah saja nilai temperature, maka volume untuk gas tersebut juga akan berubah. Maka kita akan dapati P dV equal to nR delta T. Formula ini adalah datang daripada formula PV equal to nRT. Okay, jadi ini adalah untuk satu nilai temperature. Jadi sekarang ini saya kira sebab kita akan ada dua nilai volume, sebab nilai untuk temperature kita berubah dekat sini. Delta V berubah disebabkan oleh delta T itu tadi. So ada dua nilai delta T di sini. Okay, jadi untuk itu, okay, ini adalah equation kita. Jadi kalau awak tengok, ini adalah P delta V setara juga dengan N. N adalah 1 mol. R ini adalah satu nilai constant. Masukkan saja delta T. Jadi tak perlu pun untuk kita tukar kepada Kelvin sebab dia change of temperature di 90 tolak dengan 0. Okay. Jadi kita akan dapati nilai ini apabila kita kira, kita akan dapat nilainya P dV adalah setara juga dengan 748 joule. Okay, ini adalah second information kita. Jadi kalau kita lihat semula, so first equation adalah setara juga dengan second information. Jadi kita boleh tuliskan work setara juga dengan 748 joule. Okay, selesai. Selesai untuk soalan yang pertama. Okay, kita teruskan dengan soalan B2. Okay, kita dah bincang soalan B1. Okay, kita dah dapat mengira work done by the gas. Okay, sekarang ini untuk soalan yang kedua, berdasarkan information yang sama, kita nak mengira heat add to the gas. Heat merujuk kepada Q. Okay, tadi kita mencari work. Tadi dah cari dah W, work. Sekarang nak cari Q. Okay, jadi untuk mencari Q, maka kita akan menggunakan first law of thermodynamics, iaitu Q equal to change of internal energy delta U plus W. W itu adalah work. Okay, jadi untuk work, kita dah kira dah tadi. Daripada soalan yang pertama, nilainya adalah sebanyak 748. Okay, delta U ni yang kita tak ada. Berapakah nilai bagi delta U? Delta U ni kita kena cari dulu. Okay, jadi macam mana nak gunakan delta U? Jadi, delta U formula yang kita akan gunakan, okay, saya dah tuliskan dekat sini. Delta U adalah setara juga dengan F over 2 nR delta T. Apa dia F? F ini adalah degree of freedom ataupun darjah kebebasan bagi sesuatu jenis gas.
Okey, jadi dia bergantung kepada jenis gas. Okey, N number of mole, small n is number of mole. Okey, R constant dan juga delta T, T final tolakkan dengan T initial. Jadi, gas yang diberikan di dalam soalan ini adalah N2. Okey, bagi dekat sini N2. Jadi, ini merujuk kepada diatomic gas. Jadi, untuk diatomic gas, jadi nilai bagi degree of freedom adalah sama juga dengan 5. Sebabnya diatomic gas. Okey, macam mana saya tahu? Sebab dalam soalan dia dah bagi gas nitrogen iaitu N2. Okey, jadi kita masukkan nilai-nilainya 5/2, N darab ke N masukkan 1, R masukkan 8.31, delta T jadi 90 tolak kosong. Jadi kita akan dapat satu nilai di sini. Okay, inilah nilai bagi change of internal energy. Okey, jadi ini nilainya. Okey, nilai delta U ni kita masuk kat sini. Jadi kita masukkan jadi 1869.75. Okey, jadi apabila kita total up, okey, jadi kita tambahkan dengan 748. Jadi kita akan dapat jawapannya adalah 2617.75 joule. Okey, jadi kita akan dapat satu nilai untuk heat dan nilai tersebut adalah positif. Apakah maksud Q positif? Maksudnya heat flow into the system. Okey, saya tuliskan saja. Soalan tak tanya, tapi saya tuliskan saja sebagai rujukan. Kenapa? Sebab kita dapat nilainya positif. Kalau awak kira, mungkin untuk soalan yang lain, awak kira-kira dapat Q kat sini negatif. Jadi negatif tu membawa maksud heat flow out from the system. Okey, selesai untuk soalan nombor 2. Okey, selesai soalan nombor 2. Okey, jadi kita dah membincangkan soalan berkaitan dengan graf. Kita juga dah membincangkan soalan berkaitan dengan first law of thermodynamics dan soalan berkaitan dengan work. Okey, kita teruskan dengan soalan yang ketiga. Okey, ni soalan yang ketiga. Okey, untuk soalan yang ketiga, okey, sekali lagi. Kita tengok soalan. A gas expand isothermally. Okey, dia katakan kita ada satu gas. Gas tersebut mengembang. Expand. Isothermally. Jadi bila disebut isothermally, kita kena tahu nilai bagi T adalah constant. Apa dia T? T itu merujuk kepada temperature. Okay. From volume V1 to volume V2 and perform mechanical work 1200 joule. Okay. Jadi sekarang ini kita kena tahu nilai work yang diberikan ini 1200 ini positif ataupun negatif. Kalau kita baca soalan ini, kita tak jumpa pun keyword yang merujuk kepada work done on the system dan juga work done by the system. Kita tak jumpa keyword itu. Tetapi, kita jumpa perkataan expand. Bila disebut expand, maka mengembang, maksudnya kat sini, V final adalah lebih besar berbanding dengan V initial. Jadi, change of volume, bila kita kira V final tolak V initial, maka kita akan dapat satu nilai positif. Jadi, berdasarkan information ini, dan kita tahu nilai untuk work adalah PdV. Jadi kalau nilai bagi dV ini adalah positif, maka nilai work tadi juga adalah positif. Jadi nilai yang diberi untuk work tadi adalah positif 1200. Pendek cerita, selepas ni kalau diberikan nilai work
ditunjuk kat situ proses yang berlaku adalah expand, maka work itu adalah positif. Jadi mungkin ada pelajar dia tertanya-tanya, macam mana cikgu ni kita nak tentukan work ini positif ke negatif? Sebab dalam ayat tidak ada pun dinyatakan sama ada work done on the system ataupun work done by the system. Jadi selain daripada dua ayat tadi, on the system ataupun by the system, tengok ni perkataan ni, adakah expand ataupun compress? Expand positif, kalau dia compress, dia akan dapat work tu negatif sebab work done by external force daripada luar. Jadi mungkin maklumat ini akan digunakan. Kita tengok soalan. Jadi soalan yang pertama, kita nak melukiskan graf sekali lagi. Dia kata sketch the graph P against V graph untuk proses tersebut. Ini adalah proses isothermal. Jadi kita lukiskan dahulu gambar rajah. Saya lukiskan gambar rajah dia punya axisnya dahulu. Jadi sekarang kita nak melukiskan graf apa? Kita nak melukiskan graf pressure P, letak unit Pascal dan juga volume. Volume meter cube. Jadi kita buatlah lengkung, dia punya lengkung untuk kita punya nama tu temperature. Jadi katakan buat satu, buat dua pun boleh. Saya buat dua lah. Ini adalah T2, ini adalah T1. T2 berada di atas, ini maksudnya apa? Maksudnya T2 lebih besar berbanding dengan T1. Jadi kita nak melukiskan expand isothermally. Jadi saya pun pilihlah mana satu garisan yang menunjukkan proses isothermal. Jadi katakan ini daripada point A, maka saya tak boleh pergi kepada garisan yang kedua. T2 tak boleh, mesti pada suhu yang sama. Kalau katakan kita nak lukis dekat T2 boleh juga, tapi mesti pada T2 saja. Katakan saya pilih dekat sini je. Ni. Jadi oleh kerana expand, soalan dah kata dah expand, maka arrow-nya mestilah ke kanan untuk menunjukkan berlakunya perubahan ataupun peningkatan daripada segi volume. Di mana T2 is greater than T1. Ini satu lagi, VB greater than V1. Jadi inilah gambar rajah yang perlu kita lukis. Mungkin ada juga pelajar ataupun katakan anda tak nak lukis dekat garisan ini, tak nak lukis dekat T1, katakan anda nak lukis dekat garisan atas tu, yang atas ni maksudnya dekat T2, boleh. Katakanlah katakan ini point C sampai kepada point D, contoh. Ini juga adalah proses isothermal. Sebab daripada C ke D, kalau saya tanya berapa nilai bagi TC, nilai bagi TC adalah T2. Berapa nilai temperature untuk TD, nilainya juga adalah T2. Jadi sepanjang garisan ini temperaturenya sama. Jadi ini adalah isothermal. Nak tunjuk dia expand, jadi arrow ini mesti ke kanan. Sebab VD adalah lebih tinggi nilainya, lebih besar berbanding dengan VC. Boleh, tak ada masalah. Itu untuk soalan yang pertama. Jadi kita teruskan lagi dengan soalan B. Soalan B. Apa dia soalan B? Soalan B dia kata calculate the heat gain by the gas. Dia minta kita cari heat. Heat merujuk kepada Q. Q berapa? Nak cari Q, maka kita boleh gunakan first law of thermodynamics.
apa dia? Q. Q adalah delta U plus work. Okey. Nampaknya di sini, information di peringkat awal tadi, iaitu work equal to positive 1200 joule akan berguna di sini. Jadi sekarang ni maklumat tersebut akan membantu kita menyelesaikan masalah. Jadi kita tahu bahawa nilai bagi work adalah positif 1200 joule. Kenapa positif tadi? Sebab expand. Tadi saya dah ceritakan panjang lebar tadi kan, kenapa positif? Sebab expand V final is greater than V initial. Jadi change of volume dia tu, kalau kita tolakkan V final dengan V initial, dapat positif kat sini. Jadi kalau kita masukkan nilai bagi dV ni, nilainya positif. Ini dV ni nilainya adalah positif. Jadi bila dV ini positif, jadi work kita tu sepatutnya bernilai positif. Kemudian bagaimana pula nilai bagi delta U? Maka kita kena tahu nilai bagi delta U. Delta U adalah sama juga dengan U final tolakkan dengan U initial. Jadi maksudnya dekat sini F over 2 nRT 2 tolakkan dengan F over 2 nRT1. Dalam kes kita, dalam soalan tadi, dia kata proses ini adalah isothermal. Expand isothermally, dia kata. Isothermally maksudnya T adalah constant. Kalau T constant maksudnya apa? Maksudnya T2 sama juga dengan T1. Nilai ini T2, ini T1. Kedua-dua nilai ini, nilainya adalah sama. Ni yang saya bulatkan ni. Sama. Jadi bila sama, maka kita tahu nilai bagi delta U akan menjadi kosong. Jadi kalau kita masukkan kat sini T2 ni, tolakkan dengan T1, oleh kerana nilai itu sama, maka akan menjadi kosong. Nak senang cerita, delta U akan menjadi kosong when T adalah constant. Jadi kalau awak tengok saja, jika dia melibatkan isothermal ataupun T constant, maksudnya kat sini delta U adalah kosong. Jadi sekarang ni kita dah ada information yang kita perlukan untuk solve problem. Information yang pertama, work tadi. Ini work positif. Kemudian yang kedua, delta U kosong. Jadi saya sekarang ni dah boleh kira lah berapakah nilai bagi Q ataupun heat tadi. Jadi Q adalah delta U plus work. Jadi delta U kita adalah kosong, campurkan dengan 1200. Jadi kita akan dapat Q 1200 joule. Dalam kiraan ni kita dapat nilainya adalah positif. Positif. Apa maksudnya positif? Kalau Q positif, maksudnya heat flow into the system. Jadi penting di sini untuk kita gunakan formula first law of thermodynamics dan pastikan kita boleh menentukan sign of all quantity. Kalau Q ni dia ada positif, ada negatif. Delta U juga ada positif, ada negatif. Work juga ada positif, ada negatif. Jadi itu kita kena tahu. Tetapi kita kena ingat, selain daripada nilai positif dan negatif, kalau untuk work juga boleh menjadi kosong. Bila nilai work ini menjadi kosong, work akan menjadi kosong kalau isovolumetric, maksudnya volume constant. Delta U juga boleh menjadi kosong. Dia tak semestinya positif dan negatif je. Delta U pun boleh jadi kosong. Pada ketika bila? Pada ketika T constant. Q juga boleh menjadi kosong.
Itu pada ketika adiabatic process, no heat flow in ataupun out from the system. Okey, jadi kita dah selesai membincangkan ketiga-tiga soalan untuk program Lepton. Okey, itu saja setakat ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat berjaya dalam PSPM yang akan datang. Okey, bye-bye.